Pasian zahtakna tawh vekin ding ni. Pasian hoih in ah May kha nipi masa dongah hong kalsuanpih Topa i Pasian minthanna pahtawina tang masa ta hen. Kum lang a bei ding hong hi ziau in, a bei dek hong hi ziau in, thu tampi tak piang in ah leitungah, i pawlpi sungah, innkuan sungah, tuni in ah ama thu manpha ngai thei dingin ah i nuntaknate Topa'n hong kepsak in ah, Topa Jesu eite ding si-in kivui-in thokik in ah, amah i phawk kik theihna dingin tuni nekkhawm nipite zong a zang thei dingin ah mimal khat ciat hong tonpih Topa i Pasian minthanna pahtawina tang kik ta hen. Lai Siangtho simna kong nei ding a, tua khit tak ciangin ah hun tomno thungetna hun zang in ah i vekin ah tu kik ding hi hang. Lai Siangtho simna dingin ah Samuel masa, Samuel nihna a lian 23, a neu 8 panin ah 19 ciang i gen nop bulpi ding hi in ah, ahi zongin ah a neu 8 panin ah 12na ciang hong sim ding hi ing. Samuel nihna a lian 23, a neu 8 pan 12 ciang sim ni. Hihte in David neih mithahate minte ahi hi. Takhemon mi Joseph Basebeth, amah in mi thumte a ukpa ahi hi. Amah in a teipi tawh mihing 800 do-in hun khat sungin thatmang khin hi. Tua ciangin mithaha thumte lakah amah a zompa in Ahoah mi Dodo tapa Eleazar ahi hi. Galdo ding a kikhawm Filistia-te do to a, Israel mite a nungkik hunin David tawh amah om hi. Amah dingin a khut a gim mateng Filistia-te sattuk a, a khut a namsau ah kimatcip hi. Topa in tua ni-in gualzawhna lianpi piangsak hi. A kithat mite na a tawm ding bekin ama nungah mite hong pai kik uh hi. Ama zomah Harar mi Egi tapa Shammah ahi hi. Beth-san a dimna mun Lehi ah Filistia-te kikaikhawm uh hi. Filistia-te kiang panin mite tai uh hi. Ahi hangin amah in tua mun laizangah, tua mun laizangah ci nung zui vua leh, in the midst a kici, tuni tua zong ka gente sung pan kammal tam veipi ka zat ding, mun laizang ci hi in cin, tua mun laizangah panmun la-in hu a, Filistia-te that hi. Topa in gualzawhna lianpi piangsak hi. Tuni-in ah thulu khat ka guan a, mi muanhuai, mi muanhuai cih thulu tawh Pasian thu sungah thalakna nei khawm ding hi hang. Mi muanhuai, a muanhuai ding om in cih lam gen lo zaw in ah, mi muan theih dan kisin ding, mi muang thei ding, a tawpna Pasian nang le kei muang mahmah tawh cih i sermon khum ding hang a, den deuh tak ciangin ah Sunday school te zong amau khan tek pan man dingin hong gamlum ding hi. Ahi zongin ah Sunday school te i naupangte i gamlum pen i lungsim sungah koih lo zaw in ah Pasian thu lamah i lungsimte i ngaihzawkna dingin hong zawn ing. Thungetna tomno nei ding hi hang. Topa Pasian, tuni in ah biakpiaknate, phatnate, teci panna, lasakna, bangkim khempeuh nong ompihna ka mu uh a, tu-in nangmah thu siangtho tawh khatvei tha la-in thu gen dingin na mite mai-ah ka ding hi. Na Kha Siangtho in a lamdang takin na hong sem inla, na tapa muk le kamte nong zat leh nangma zat mi ka hi ding a, Topa Pasian, a ngai mite sungah na Kha Siangtho na na sep a leh nangma nasepna mu ding ka hih manun, na Kha Siangtho na hong sem in ci-in Jesu Khazih nangma khut sungah kong ki-ap uh hi. Amen. Lungdam hi. Vekin tu kik ding hi hang. Thunepnawi thu tuamtuamte gen nawn lo-in ah Pasian thu ah paito pah ding hi hang. Tuni-in ah ka gen nop, i thubulphuh ah, i thulu ah mi muanhuai cihte gen ding sung panin ah i Lai Siangtho simna David mi thahatte cih hi-in ah, David in ah kumpi sem dingin ah a kipat ma pekin ah, Pasian in ah gualzawhna na musak toto in ah, a neu tunga kipan gualzawhna na mu toto in, Pasian in ah David kumpi a om ma pek nangawn na muang mahmah hi. Pasian min phat nuamsa in ah, ama nopsak pen Pasian min phat hi-in ah, ama nopsak pen galdo zong hi khin pah loin, ahi zongin ah Pasian min phat a, ama nuntakna sungah tua Pasian hoihna pulaklak ding pen ama nopsakna ahihna sung hang ahi tam maw ka ci a, Pasian in David na muang mahmah, tua pen kumpi a om ma pek a kipanin ah Pasian David na muang hi. Tua leh Saul kumpipa i dinmun ah Pasian in David a koihto ding tak ciangin ah gualzawhna lianpi naupang lai ahi hangin ah Pasian Israel-te mite mai leh a galte uh ahi Filistia-te mai-ah gualzawhna lianpi musak in ah om hi. A taktakin hih gualzawhna lianpi a muh a kipan, a muh ma zong hi-in ah, a muh khit a kipanin ah, Goliath a zawh a khit a kipanin ah Pasian in ah David pen lawm hoih mahmah honkhat na pia hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Pasian in ah nang tungah na lianpi hong got ngeingei ding leh Pasian nang khatna nang muang, a nihna ah nangmah in na muan mahmah ding mi pen na gei koih hamtang hi. Pasian in nang bek hong nusia ngei lo hi cih ka gen masa nuam hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Halleluiah. Mihing lam panpan bel khat veivei, aw kei bek ka hi tam maw, hih haksatna phulkha kei bek ka hi tam maw, kici thei hi. Ahi zongin Lai Siangtho sungah Pasian nasep ziate i muh tak ciangin ah, i sim tak ciangin ah, Pasian in mi khat a muan leh a tua a muanpa tawh kikhawl ding, tua pa i muan ding pen a gei-ah koih zihziah in ah, Pasian a muang mite pen Zion mual, Jerusalem kima om Zion mualte tawh kibang hi. Amah a muang mite kimkotah a muan ding mite tampi tak koih hi ci. Topa minthanna tang ta hen. David pen aman Pasian muang mahmah, tua tak ciangah Pasian in zong a khamuan theihna dingin ah mi thahate tampi a om sung panin ah tuni-in ah thum i gen ding a, hih thumte pen a 30 30 a ukte i tunga David kisak theihpih mahmah thumte hi. A masa pen a Lai Siangtho simna mah bangin ah Joseph Basshebeth a kici mal 15 min neipa hi-in ah, Lai Siangtho ah min sau penpen nei bel mal 19 hi-in, Isaiah Lai Siangtho lian 8 a neu 1na sungah om in ah, mal 17 min nei mi nih om in, mal 16 min nei thum om in, hih pen mal 15 min nei khat hi-in ah, Pasian tapa, Singlei a Pasian tapa i min bel Thangkhuatum Mugual Zo Lian Pau hi-in. Bangzah pai a le. Thangkhuatum Mugual Zo Lian Pau ci-in ah, a min tapan khua mun thum a pem ngei in ah, hausa mun thum a sem ahih ciangah Thangkhuatum Uk Gual Zo Lian Pau. Tua pen min khat hi mate. I lam khawng a first name, last name le application form fill up na nawngkai mahmah kha dei ve maw. Hih min sau mahmah a neipa pen Takhemon ci-in ah Kawl min bangbang, Kawl khua bangbang bang dektak zuzen in. Mi 30 ama nuai mi hat mahmah, General Bucho, a lian mahmah a nuai-ah mi 30 om lai, amah tuate 30 a ukpa hi-in ah, a teipi tawh hun khat sungin ah mi 800 that zo hi ci hi ve. 800 thakhat thu a zote bel i nuai-ah ei hong cing dingin kem leng bel, nei leng bel kimuangsa mah lo diam mate. a hat i sak mahmahte pawl zatlan sungate in Bruce Lee cih pian khong in a zatlan hi na, a taktaka mi tawh amau tua banga mi a zo hi tuan lo e. Hih bel zatlan hi lo in ah, hun khat sunga, taihpuai khat sunga mi 800 a that zo, a tawpna a khut bel kham peuhmah ci. A khut a van laiteng a si uh ih dan hi tuak. Hat cih taka hat. Tua tak ciangin ah Dodo tapa, Dodo, Zomi min zaw zen sa ing. Dodo tapa Eleazar hi in a min. Hih pa zong hat cih takin hat in ah, khatvei Israel mite pen, Filistia mite pen Israelte do dingin a kikaikhawm uh in ah, a kikaikhop a zak tak ciangah hih David i mithate sung pana a nihna pa pen, aw, no Pasian teltuam mite a do dinga hih banga a kikaikhawm ngam vial maw ci-in ah, amah guak in ah tua Filistia-te pen a hat dan Joshua le Caleb-te hun lai-a a thukan simten gen ahi ve maw? Gol cih taka gol cih ve Kanaan mite pen. Kanaan mite cihcih Filistia-te khong mai pah lel in ah, a gol mahmah, a hat mahmah mite pen Israel mite do ding a kipat tak ciang om thei loin David i mi muan mahmah pa pen om thei loin ah, amah guak va pai in ah, tua ni in ah nasia takin ah tua Filistia honpi mang khat pen Israel galkap dangte zong zawn vet loin ah, a nuai-a bucho general 30 teng zawn vet loin ah, amah guak in ah va pai in ah, va that mang sitset in ah, a nunga a nautang Israel mite pen tua ama gal zawhsa nuai-a galte i van kia te tawm dingin pai lel hi, ci. Nak muanhuai e. A thumna pa, David muan mahmah sung pan a thumna pa, Hebrew khuami Agee tapa Shammah hi in ah, besan tamna kuam zang khat ci. Israel gamah bel a tamzaw a kicing pen ankam hi in ah, Kawlgamah pen ni cia siai tam aw thei lo. Ankam kilimcin mahmah ang tua kuam zang khat bel besan tamna cin Lai Siangtho sungah. In hih Nashville cih bel, Nash, galkap mang Nash i zang kuam zang khua cihna hi in ah, besan tam mahmahna ah Filistia-te le Israel-te gal kido ziahziah, kido ziahziah in ah, tua laitakin ah Israel galkapte khempeuh mah nungkik hi ci ahi ve. Nauhso uh. Surrender nai sam lo. Nauhso in ah, nungkik in ah, tua laitakin ah David kisak theih mahmah mipa hih Shammah in ah, amah nungkik het loin, a mailawm teng khempeuh mah nauhso in ah, amah pen mun khat a om in ah, zang kuam khat a om laitaka, hih ka gen man uh ka lungsim ah bang om hiam cih leh football om ahi ve. Football hiah ei lakah football kimawl pen hiah i drum tumpa Sangbawi football kimawl ngei hi in, football kimawlna hanga zong scholarship zong ngah ngei in, tun bel kikum tamsak pian hiam, kimawl nuam nawn kei se ven maw. Football i cih bel American te football hi. Amau football, amau i sikan teng, bangci dan teng hiam tel sam keng a, hianga tua ei lampau di ci leng laithaina dan pian a bawlung kipat dih tak cianga tua li le nga khong dih taka kiphu in ah, khat bangin a khe pen tumsak teitei in thatang tawh a kiphu uh hi. Sangbawi te nam khawng bek mah kimawl thei ding nam hi tua pen maw. Pa Deih Mang te khawng kipat sawm ang baih kenteh. Shammah pen a lawmteng gal nungkik ta. Philistine te um ci tua laitakin ah a Lai Siangtho sungah aman zong panmun laizang, in the midst of them, a laizang mun khat deihtak lai in ah galdo dingin hong kipan hi ci. Topa in minthanna tang ta hen. Halleluiah. A laizang khat ve ci lai ding na guai. A laizang cih pen Lai Siangtho sungah tam veipi tak Pasian kammal in, kammal thukin na na zang hi. Pasian in leitung a bawl laitakin tuipi bek om hi, mual om nai lo hi. Lampite om nai lo. Sehnel gam om nai lo. Tuipi maitang a om laitakin ah, Tuipi laizangah Pasian vankumpi sky bawl inah, tuipi laizang i a tungah vankumpi sky inah tuipi pen khen inah, tui pan inah mualte piangsak inah, tua a bawlna pen bang, ei Lai Siangtho sungah vankumpi ci-in, sky ci-in maw, Mangpau in sky ci-in. Tua tawh mualte bawl. Tua tak ciang inah Pasian inah nuntakna, nuntak tawntungna, sih theih lohna singkung le sia le pha khen theihna singkung nam nih Eden huan laizang a posak hi. A laizang a posak. Biakpiakna, Abraham inah Pasian maipha a muh theihna ding ci ding hiam, Pasian inah a maipha a muh theihna ding biakpiakna piasak inah, bawngte, sa siangtho, keelte, tuute, tua tak ciang a vakhute, kawl vakhute, hoihtakin bawlsak inah, sabuai a laizangah sa lianzaw deuhte koihsak hi, vasate le a laizang koih lo hi ci ahi ve. Jacob inah Manasseh le Ephraim thupha pia laitak inah, note pen leitung laizangah dim unla pung un ci. Lai Siangtho thak a taito zal le hang hun tam nei lo i tak ciang inah, Jesu inah note pen ngehon lakah, ngehon laizangah, a Mang Lai Siangtho pan la ni ci leng, ngehon laizangah tuuno khat kikhah bangin kong khah hi. Nungzuipite pen amau le amau Kha Siangtho tawh a kidim ma uh a buai penpen uh bang hiam cih nambat khatna, eite lakah kua lian pen? Tua mah buaipih pen uh amau. Vantung gam tung leng eite lakah kua ka lian pen, i lian pen tam maw? Ci maingal taka Jesu kiangah a dot leh, naupang khat sam inah amaute laizangah tusak in. Israel-te inah hih dana tutkhopna, a holimkhopna, limzat mahmah, synagogues ci inah, nainganzi tamate zongin, batayi tamate zong tutkhopna mun pen synagogues zong kici in, biakna thu le Lai Siangtho thu zong sinkhawm zel uh in. Thu khat peuh om a leh amaute laizangah tusak in. Jesu inah naupang khat amaute laizangah omsak inah, vantung gam na tun nop uh leh ci, nambat khatna, a lian pen a phisian in vantung gam tun nading tawh genteh masa in, vantung gam a tung nuam mi peuh inah hih naupang bangin a lungsim kikhelin a kiniamkhiat leh vantung gam tung ding a nihna, a khatna. A nihna ah hih naupang bangin kiniamkhiat om a leh tua a kiniamkhiat mite pen vantung gamah a lian pen hi ding hi, ci. Tua tak ciangah i zat den, kei zong tu zingsang innkuan thungetkhawmna ka simkhak bang hiam cih leh, Jesu inah note nih le thum keima min tawh na kikhop uh leh note laizang ah ka om hi. Topa minthanna tang ta hi. Hih Shammah inah a lawmteng khempeuh a nungkik laitak inah, a lawmteng khempeuh mah, aw, gal lel hang ei ci a ngaihsut laitak inah, amah nungkik ding ngaihsun het lo inah, a laizang a mun deihtak la inah, nasia tak inah a galte hong do a leh tua ni inah Pasian gualzawhna lianpi piangsak hi ci Topa minthanna tang ta hi. Khutbeh Topa min pahtawi khawm ding hi hang. Halleluiah. I lawm le i gualten khat veivei lungkiatna ding bekbek i gen a tamzaw mihing kam pana piangkhia pen lungkiatna ding bekbek ahi ve. Mihawm thawhna bekbek, kithusim lohna bekbek hi mai. Ahi zong i lawm le i gualten tuate a gen phial zong i galte hi lo, i lawmte ngim a nungkik phial zong inah, a laizang a mun la inah, a nawl lam hi lo inah, a laizang a mun la a pan a la ding Topa nang le kei hong deih Topa minthanna tang ta hi. Halleluiah. Jesu in a nawl pan hi lo inah, a laizang panin nang le kei hong tankhia hi. A vei lamah zong mi kikhai, mimawh kikhai ei. A tak lamah zong mimawh kikha hi. A laizangah zong mimawh lian penpen cia a ngaihsut uh, Israel mite a ngaihsut uh, a laizangah khaipa uh zong mimawh lian penpen dan a ngaihsut uh. Jesu pen a siangtho amau ngaihsun hi lo. Ahi zongin mun hoih lo penpen mun Calvary mual hi phial mah ta se leh, tua mun laizang san lai-in ah Topa nang le kei hong tankhia, Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah, halleluiah. Ute naute aw, kikhawm pai veve, thu um veve, Khristian suak veve, sawm a khat pia veve, a pia veve i vek khempeuh in ah a nawl lam tuh lo in ah a laizang a tuh ding Topa nang le kei hong deih hi. Topa minthanna tang ta hen. Halleluiah. David in a mite muan cihtakin muang ahi ve. Tua banga ama dia mi muanhuai a om khit ciangah a muang hi lo. Muanna dia gamtat mah a muang ngiat. Northern Chin State District Secretary Reverend Khual Sian Mang tawh tukal sung kiho kai ve. Bang ci ka hiam cih leh, Sia Mang aw, lailam ahi zongin, office nasep ahi zongin ah, Topa in ah nang tam sungah gualzawhna lianpi hong piangsak ding hi. Hong muang mahmah ing, ka cih leh, muantak hang e, ciang dawng. Ken bang ci dawn ka hiam cih leh, a kimuang khempeuh pen, a muantak khempeuh pen a kimuang hi lo in ah, a kimuang lo khempeuh a kimuang lo cih zong hi lo hi. Ahi zong Topan nang zang ding hi, muang ing, ka cih kik leh, theitawp suah in ah ka sem ding hi, thungetna hong panpih un ci. A thupi ka sa hi. I lawmte muang ding hi hang. I naseppihte muang ding hi hang. I siate muang ding hi hang. Zomi makaite muang ding hi hang. I upate muang ding hi hang. Bang hang hiam cih leh, mi i muan theih tak ciangin ah ei zong muan theih level ah kikahto cihna hi. Mi muan khat zong i neih nawn kei leh, i naseppihte khawng bang a piangthak ding khawngah i up kei leh, nasem veve, siate khat le khat, a siapite khawng a piangthak lo ding khawng a ngaihsun om thei hi ei. Ei bek hi lo mate, ei hi leng bek kigen ngam lo ding mate. Ei pawlte hi lo ci vet ni, a zak nop ding na maw. Pawl dang ka ciang a, pawl dangte min gen tuan lo ka ciang a, gen cia hi tuan lo ve tua zong. Tua in ah, i naseppihte, i upapihte, i pawlpi mite pen Pasian hong muang mahmah hi cih pen a tawpna ka gen nuam hi, Topa minthanna tang ta hen. The Great Commission, Mahasikhaichiat a kici vaikhakna lakah a lian penpen, a thu lian penpen, vantung gam tun theihna, vantung gam, Sia Ton Thang gen ciangin bel, vantung gam a holh tang, a holh tlang cihna, vantung gam a holh suak thei thupiakna Jesu in kuate tungah pia hiam cih leh, nga bengbeng, hun khat lai-a nga bengbeng, a innkuanpihte zong muan zong hi lo, a innkuanpih sung le pu vai khawngah buaibuai pawlkhat hi va, nungzuite zong. Tuate pen aman a kaihkhop tak ciangah ama mite hi in ah, aman muang cih takah muangin vantung gam kong hon theihna, vantung gam lut theihna, tua thu pen ap mawk ahi ve, Topan minthanna tang ta hen. Pasian a mite, a pil penpa zong kei, a hai pente ci zong hi tuan kei, ama mite pen Pasian muang hi. Halleluiah. Sia Sangpite khong muanhuai dan, en diva tut dan limlim zong muanhuai mahmah sa hi ngei ken. Halleluiah. Pasian mite muan cih takin hong muang in ah, kisa thei mahmah lai ve. Pasian pen a kisa thei thei Pasian hi ei. Tua in ah Jesu in a nungzuite muan cih takah muang in ah, vantung thute, vantung thuvai, vantung nasate i bat zawh lo ci mai ni ei. Vantung tua akata a thuap thumna ci mai ni. Tua thu khempeuh a nungzuite tungah ap. Ap khit tak ciangah muang mahmah sam napi in Pasian a ban a zom Pasian ahih tak ciangah a muan tawh nusia ziau lo in ah, Tua kong thupiak thute pen thulian mahmah, the Great Commission, a lian mahmah thupiakna ahih tak ciangin ah, no tungah hong pia khin ka hih hang, vantung panin ah vangliatna na tung uah a om mateng hih thu peuhmah na gen kei un, ci ahi ve. Bang hang? Dena ka cih mah bangin nungzuite lungsim siangtho lo hi. A lian pen khawng amah ut. Vantung gam a tun ni tak ciangah, a tun khit tak uh ciangah, a Jesu taklam khawngah tuni khawng kituh mawkmawk uh ahi ve. Mary bangin ah, Topa aw, na taklamah Johan tusak inla, na veilamah James tusak in kong thum hi, ci. Jesu mel thupi sa het lo tua bel. Amau lungsim siangtho lo ahih manin ah, vantung panin vangliatna na ngah mateng uh, Kha Siangtho na ngah mateng uh, Jerusalem khua na ngak un. Topa in minthanna tang ta hen. Kha Siangtho ngak man lo a, Kha Siangtho ngah man lo a hangsan mi tampi tak om in ka um hi. Minam dang zong gen ngam khang i theihna in cin kei, Zomi sungah tam mahmah inteh. I khua tekah zong a hangsan honkhat nei vak hang. A ute naute, ka gen nop in bang hiam cih leh, Jesu in a muan mahmah, thulian mahmah a vaikhak mite pen bang vai zong hong vaikhak khin ka tak ciang, no ahi ci ziau lo in ah, vantung pan vangliatna na ngah mateng Jerusalem khua na ngak ding uh a, Jerusalem pan kipan Judea gam, Samaria gam, leimong dongin ah ka teci taktakte na hi ding uh hi. Topa in minthanna tang ta hen. Hong ngak uh, hong ngak tak ciangin ah bang vangliatna hong ne, hong ngah uh hiam cih leh, amau vangliatna ngah tuan lo. Peter in ama vangliatna ding ngah lo. Paul te in ama vangliatna ding ngah lo. Bang vangliatna ngah uh hiam cih leh, a ngah taktak uh tua a ngah uh vangliatna pen Jesu min vangliatna hong ngah uh hi. Halleluiah. Khut beng Topa min pahtawi khawm ni hiang. Peter min vangliatna ngah lo hi ei guai. A ngah uh bang vangliatna? Jesu min vangliatna ngah uh ahi ve. A lamdang dan. Tua ahih ciangin amau nungzuipite a hawten bang hawh penpen tua vangliatna a gen uh. Cina a damsak tak ciangin Peter min tawh damsak maw, damsak lo ve. Peter thupiakna tawh dam maw, dam lo ve. Peter te sawltakte in ah Jesu min tawh na a sep ciang vangliatna om hi. Topa minthanna tang ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Vangliatna, cina damsakna khawng, na lamdang bawl theihna khawng deih pen a neih ding hi lo hi. Ngaihsut pen a neih ding hi lo hi. Ahi hang Jesu min vangliatna na tungah Pasian in ah Jesu in zat ding, hong phal ding, tua nget ding hi. A telsiam in Topa na hong siam ta hen. Tua ahih manin ah David pen mi muanhuai tampi a neih sung panin ah i Lai Siangtho simna ah mi thum ci-in ah, tua thumte a nuai-ah bel galkap pa a thuang a thuang ci ni, khanglui pau leng a thua pa thum a thuang a thuang a om in, khatvei David in ah sakhan khat ah, camp khat ah om laitak a, ka dang keu sam ei maw. Tui duh taktak ing, tua Bethlehem khuanawl khat a tuikhuk pen, tua sungah tui ka duh hi, ci ci ciah lai zang ahi ve. Tua a cih tak ciangin a galkap dangte min zong kigelh kei vaw, tua Samuel nihna a lian 23 a neu 13 pan 18 kua ciang i sim tak ciangin ah, tua mi thum teng, dena bel mi khat khit khat gualzawhna in, ahi zong tua David i tui duhna thu, tua thumte in ah, Joseba, Basebeth, Eliezer, Shama ten a zaktak uh ciangin ah, tua David i tui duh ing a cih ziau kammal tawh pusuak in ah, tua laitakin ah Filistia ten ah Bethlehem khua ah gal phualpite a sah laitak uh in, tua tuikhuk sungah tui lak theihna dingin ah tua Filistia te i sakhan nawk lo peuhmah tua tui kitawi thei lo. Ahi laitak a hih thumte na bangbang ahi zongin ah, ci-in ah amau i luangkham in ah galkap dangte zong a ku tuan lo in ah, David i tui duhna a dangtakna a kam thei mai dingin ah a nuntakna kipumpiak in ah, Filistia te i gal phualpi nawk in ah, David an tui va tawisak uh hi. Tui tawi hi lo. Gal do di, Amau i target pen galdo hi kei. Ang tua tui tawn va pai inah tua galphualpi va nawk suak inah tua khit tak ciang tui va dawi uh. Tui a dawi khit tak cianga tua galphualpi mah hong leh nawk inah David tungah tui thawl pia uh hi. Topa minthanna tang ta hen. Nak muanhuai a hite i nasepna. Ute naute, nang le kei hih David mite i hat zah inah hat lo kha ding hi hang. I thanemna zong om kha ding hi. Tuni inah thanemna lam ka gen nuam kei. Thahatna zong ka gen nop hang inah bangbang ahi zong inah hih gal kammang lian mahmah thum, David kisaktheihpih mahmah thumte, David a muan zah khat inah tuate sangin zong a lianzaw Jesu inah nang le kei hong muang mahmah hi cih ka gen nuam hi. Topa minthanna tang ta hen. I vekin dingto ding hi hang. Ute naute, musician-te a mai lamah kahto unla, nekhawm zong nei lai ahih maninah ka gen nop lai bang om hiam cih leh, Jesu inah nang le kei hong muang mahmah inah nungzuipite tunga the Great Commission a pen a tangko kik sawn ding inah, dina siamah nun zong Lai Siangtho sim hi. Marku a lian 16, a neu 15, note khempeuh leitungah vak kawikawi lungdamna thu tangko un. Ute naute, tua lungdamna thu a hilh sawn ding, tua lungdamna thu a kem a, a lungkip ngiat ding, a khamuang ngiat ding inah Topa nang le kei hong muang mahmah hi cih pen ka gen phapha nuam hi. Halleluiah. Jesu in kei hong muang hi ci ni le. Jesu in kei hong muang mahmah hi. Jesu in ka innkuanpihte muang hi ci ni le. Jesu in i siate muang hi ci ni le. Jesu in i upate muang hi.